grăp mơnit mông grăp lĕ. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ abih bang kơ tơlơi anai ta ƀuh mơneč Yuan anai ñu abih triă laih. Yua anŭn hrơi anai kâo hmâo bưp kơ mĕt đa ayŏng đa adơi, hmâo tă hmâo iâu. Lĕ ruă ruê kơ tơlơi tleh tlan hăng tơlơi triă Yuan ñu ngă mơneč kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ abih bang hiư̆m pă kơ tơlơi anai. Yua anŭn jing hrơi tơm brơi, hmâo mĕt ayŏng adơi plơi pla ta, tui anih gah plơi Tơgur, ƀing Kông Chro. Ñu hmâo đuaĭ hyu lĕ ƀing kơnuk kơna mă, laih dơ̆ng ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi dlăng. Tơlơi pơhiăp kơ ană ƀôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao. Lĕ ană plơi pla dŏ kơdŏp anih čar Thái Lan, ƀôdah lu arăng ruă ruê hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn ñu pơčah pă kơ ană ƀôn sang tơdah pô hlơi lăng tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao, laih dơ̆ng ñu tŭm hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng pô anŭn lĕ ñu yap jing sa čô mơnuih ƀu mơhiam ôh. Mơnuih anŭn lĕ ñu pơkơdơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô, sơpai kơnuk kơna ñu pô. Yua anŭn anai mĕt wa, ta kiăng ruă ruê kơ tơlơi anai, yua hơget lĕ kơ ñu huĭ kơ ayŏng adơi plơi pla mơ̆ng čar tač rơngiao lĕ. Tơdah ñu lĕ ñu hmâo soh hiư̆m pă kơ ñu huĭ lĕ. Ñu khŏm đối diện hăng luật quốc tế yơh, tơdah ñu hmâo soh. Anŭn ră anai ñu yua găn kơ ană plơi pla, či tui găn. Anŭn mĕt wa kơ tơlơi pơhing anai lĕ mơ̆ng ayŏng adơi ta mơ̆ brơi rai ruă ruê lĕ ñu wơ̆t hăng công an. Ră anai ñu ƀuh tơlơi pơhiăp laih dơ̆ng hmâo ană ƀôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao dih lĕ. Laih dơ̆ng lu ană ƀôn sang ta dŏ anih lŏn tơpơngư ta lĕ, ta ƀuh anai lĕ hlơi lăng djơ̆ hmâo tơlơi pơhing anai lĕ. Đa nao pơtlĕ đĭč khĭn dlăng. Lĕ kiăng dlăng anai suaih kơ. Tăp năng ƀu khĭn anai, ruă ruê kơnơ̆ng lăng pơdŏp anai yơh. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn ta ƀuh tơlơi rơngot mơ̆ kơ mĕt wa ta. Ƀu thâo nơ̆ng ngă jing čang anai bruă. Samơ̆ abih bang bruă yua tơlơi tơnap tap. Yua dah dlăng mơ̆ đôč. Kơnơ̆ng ră mă điện thoại đa kơ blơi, đa lĕ kơ sĭ pơblang kơ, đa kơ sĭ kơtor kơ, đa kơ sĭ pơdai kơ blơi đa 1 triệu, 2 triệu, lĕ điện thoại Trung Quốc anŭn. Đa mơ̆ng ih ƀuh ñu, ñu ƀuh ih dlăng, ñu thâo ih dlăng, ih chia sẻ Facebook, ƀôdah ih dlăng mơ̆ng Facebook ƀuh arăng anŭn ih ruă ruê ƀơi arăng ñu thu mă điện thoại ih. Yua anŭn. Laih dơ̆ng ñu thu dơ̆ng ñu pơtă mơ̆ tơdah ih ƀuh mă mơni pơnap dơ̆ng lĕ. Abih bang ñu lĕ. Hơdră tơlơi phiăn. Kơ ană mơnuih lĕ abih bang ƀu mơi ƀu dưi kiă kriê ôh tơdah hiư̆m pă arăng kiăng ngă kơ ih. Ñu lĕ mơi pô, mơi dŏ mơ̆ng plơi, dŏ mơ̆ng să, mơi hmâo tơlơi dưi, mơ̆ng phŭn dih hmâo tơlơi dưi, mơ̆ng trung ương dih. Dah trung ương brơi mơi mă, mơi mă, mơi ƀu thâo kơ ană kơ bruă ih ngă. Ih ƀuh ñu yua kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ƀu thâo lĕ kơ lĕ tơ ñu ôh jing. Yua anŭn kâo kiăng răk kơ tơlơi ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Tơlơi ñu hmâo lĕ. Anŭn tơlơi hơdip tui hăng tơlơi phiăn. Tơdah ta lăng ƀuh lu kơ mĕt wa. Tui hăng tơlơi phiăn. Mọi người ñu lĕ sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Anai yơh. Anai hiư̆m pă. Tui hăng kơnuk kơna Việt Nam ñu lĕ tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp. Anai yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta ur rơngot hning đa tăp năng rơngiă kơ điện thoại. Tăp năng ƀu khĭn čuă ngui plơi dih ƀôdah plơi anai ôh. Ñit ñu hă anai ñu yap, ñu yap ƀing ñu yap anai sổ đen ƀing dŏ sang krư̆ laih. Laih dơ̆ng ƀing anŭn lĕ ñu nghi ngờ hlâo laih, triăng đuaĭ hyu ngui plơi anai plơi dih anŭn. Laih dơ̆ng hăng ruă ruê lĕ đaŏ ñu găn dih. Yua. Laih dơ̆ng ră anai dơ̆ng hlơi ñu ƀuh kơ ană ƀôn sang ta dơ̆ng. Kơ hlâo đơ huĭ pơgô̆ kơ ñu pai lĕ ƀing công an ngă anai. Pơgô̆ kơ ñu pai. Laih pơgô̆ kơ ñu mă tơlơi wai prăk kơnuk kơna, laih kiăng tơlơi bih ƀơ̆ng. Anŭn ñu pơgô̆ kơ ană ƀôn sang ră anai. Ñu ngă mơneč. Laih pô plơi lĕ ñu brơi wai anŭn mia čô. Ñu giám sát ƀing tơpul đaŏ. Lu giám sát ƀing ană tơpul ƀing ƀu hmâo đaŏ. Laih dơ̆ng hiư̆m pă tơlơi pơhiăp lĕ giám sát mơ̆ng trang mạng, lĕ mơ̆ng thông tin Facebook. Yua anŭn. Anŭn či ƀai lĕ tự do thông tin lĕ, či ƀai tự do báo chí ñu lĕ, či ƀai tự do ngôn luận lĕ, či ƀai tự do hội họp ñu lĕ, hmâo ôh mĕt wa. Anŭn ñu lĕ mơi kiăng kiă kriê ih, ñu lĕ mơi kiăng ih hmâo tơlơi hơdip. Anai ñu hiăp anai yua hơget lĕ ñu lĕ kiăng ta hmâo tơlơi hơdip lĕ. Hiư̆m ană ƀôn sang ta djă phao anai blah ñu hă. Kơnơ̆ng hmư̆ mă tơlơi pơhiăp kơ mĕt ayŏng đa adơi dŏ čar tač rơngiao dih. Ruă ruê hăng tơlơi geh gal. Laih hăng tơlơi gum gôp. Ăt ñu hil mơ̆, yua hơget ñu huĭ kơ tơlơi gum gôp lĕ. Yua anŭn. Anŭn tui hăng ñu ƀuăn krơ̆ng ñu lĕ dah plơi anai kring anai pô ƀai ƀu hmư̆ anai ih hmư̆ kring anai kring dih anŭn ih lĕ mơi, mơi brơi ih sa blan 2 triệu. Kơnơ̆ng hơdua hyu hmư̆ thông tin đôč. Anŭn. Plơi ƀai hmư̆ lăng, plơi ƀai ƀu hmư̆ lăng. Yua anŭn. Anŭn lu ană ƀôn sang ta hơnai lĕ ƀu khĭn lăng tăp năng čuă ngui ayŏng adơi plơi pla kăn khĭn lĕ. Tăp năng ƀuh ƀing đaŏ, dăng đaŏ. Đaŏ gah tơpul Yuan, đaŏ gah tơpul gah ƀu mŭt tơpul Yuan, đaŏ hơjăn. Ăt ƀuh dăng pô kăn ruă ruê lĕ mơ̆ ră anai. Ƀu kiăng hiăp nơ̆ rê ôh. Leh dơ̆ng tơlơi mă bruă, rŭ sang anai, ƀuh tơlơi djai brŭ anai, kăn ngui mbĭt lĕ mơ̆. Pơkah phung mơ̆ ră anai. Ƀu tơdah ih ngui mbĭt hiăp ƀă, ñu lĕ ñu đŏng lua leh. Anŭn dŏ ñu iâu ih nao pơsă tăm yơh. Pơhmô tơ hơčâo anŭn đaŏ gah tơpul Yuan. Hơčâo ƀu mŭt dŏ đaŏ hơjăn, ƀu kiăng mŭt tơpul Yuan. Tơdah ih ngui tăm, yang ƀe dih yang se anŭn ñu yap ih jing sa čô mơnuih soh tăm mơ̆. Anŭn ñu mă, ñu iâu nao pơsă. Ñu hiư̆m pă ih ƀuh pô anai. Ih ngui ih thâo ñu sa čô mơnuih soh hiư̆m pă ih hơdip lĕ. Anŭn. Ƀuh yơh. Ñu pơkah dăng ta pô kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pô pơkah dăng ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn. Anŭn ta pơmĭn kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Yuan ñu pô, ñu ƀu kiă kriê, ñu wai ană ƀôn sang plơi pla ană čri pê. Ta kơ̆t ñu huĭ ană ƀôn sang. Ƀôn sang ta hmâo phao kơtuang hă. Ƀôn sang ta hmâo thâo nao krư̆ tơ ñu hă. Yua anŭn ñu rŭng pơmă kơ met wa ayŏng adơi ah. Anŭn abih bang mơi ƀuh tơlơi abih bang ñu thâo. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh, kơnuk kơna ñu thâo. Ƀing phŭn ñu. Anŭn ră anai ñu abih kơ hội mơdĕč mơda ñu ƀlŏk kơnơ̆ng ñu plư tơlơi prăk ră anai. Ñu plư mơ̆ng ia tơlơi, ia tơpai, ñu plư mơ̆ng kơ bruă ngă, plư mơ̆ng tơlơi prăk. Kơ ană čư̆ čan ta anai. Yua anŭn. Leh dơ̆ng ană plơi pla ta mơ̆ng anai tơdu ai abih, leh tăp năng ƀu khĭn čuă ngui, ƀu khĭn ruă ruê ayŏng adơi plơi pla anai dih leh. Leh dŏ hơjăn. Mơ̆ng dŏ hơjăn hĭ ngă, tui hlơi kơnuk kơna kiăng git yơh. Mơ̆ng git gai hiư̆m pă, hyu mŭt kơ krŭm ayŏng adơi. Hyu hmư̆ sŭ plơi pla, hyu krư̆, hyu pơčŭt pô anai čŭt pô dih. Pô anŭn, tơm anŭn ñu dih ngă. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn tơlơi đaŏ anai rơ̆ng luč mơ̆. Tơlơi khăp tơhmô lĕ mơ̆, mơ̆ ană hil mơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn kơ mơi pơtă tơ ih met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih tăm lăng kơ bruă kơ ñu ngă yơh. Tơdah ƀing ih lĕ huĭ kơ ñu hiư̆m pă ñu đĭ ƀơi rŏng ih hă, ñu thâo kir, ñu thâo tơlơi mĭn hă. Kơnuk kơna cộng sản ñu dưi ngă ih, ñu mă ih, ñu čăm ih, krư̆ ih. Tơm anŭn ñu dưi ngă. Leh ñu pơdjai kơtang hloh ñu pơdjai ih. Leh dơ̆ng ñu kiăng pơdjai tơlơi pơmĭn ih ñu ƀu thâo pơdjai ôh, ñu pơdjai bơngăt, ka lĕ bơngăt. Kơnơ̆ng tơlơi pơmĭn ih ñu kăn thâo lĕ ih dŏ mơñum ia hăng ñu tơ mơ̆, puăi tlao hăng ñu. Samơ̆ ih hăng ñu tơlơi pơmĭn ñu. Ñu ƀu thâo krăn tơlơi pơmĭn ih, hơget ih mĭn. Hơget ih kiăng ngă ñu kăn thâo. Đối với đảng cộng sản ñu pơmĭn ñu dưi mă drơi jăn, ñu kơwăt ñu dưi mă tơlơi pơmĭn ih. Anŭn ñu mĭn samơ̆ ñu, Yuan pia sai lầm. Yua anŭn met wa. Yua anŭn kơ tơlơi anai kơ mơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai. Ñu lĕ tơlơi khăp, tơlơi pap mơ̆ng ană ƀôn sang abih bang hăng tơlơi tŭ yua hăng ƀing kơnuk kơna. Či ƀai ñu đảm bảo quyền sống của con người, či ƀai ñu đảm bảo cuộc sống của người dân. Či ƀai lĕ. Ƀu hmâo sa mta đảm bảo kơ ôh. Rĭm hrơi mông ñu čuă, ñu lăng. Ñu kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang sel đôč. Pơ Yuan ñu hàng nghìn Yuan ñu iâu lĕ dân tộc Kinh anai, thuộc về dân tộc đông số anai yơh. Pơ ta dân tộc thiểu số kơ̆t ñu wai ta ñu huĭ ƀing Yuan ñu yơh lu. Yua mơ̆ng kơ dih ta blah Yuan ñu, ta hmâo blah Yuan, dăng Yuan ñu pô blah dăng ñu pô, brơi ta ih tơƀuh klă met wa. Mơi dŏ anai anai, mơi ƀuh lu mta Yuan ngă tơ ñu ih lăng. Hrơi ƀơi sa ƀung nô lŭk thâo. Thậm chí mơ̆ng đảng nội bộ ñu anŭn. Hmâo ayăt ñu mơ̆ anai. Ayăt prăk mơ̆ anai. Arăng tuh ih lăng mơ̆. Ñu ƀu kiăng kơ đảng anai, ñu tŭ mă bruă kơ prăk đôč, ñu huĭ arăng thâo đôč, tăp năng ñu dŏ mơ̆n anŭn lŭk ƀai. Ñu či ƀung nô mơ̆ng lĕ blip arăng brơi tơlơi dưi tăm ñu blah dăng tơ ñu pô yơh. Mơ̆ng anŭn čoh ngah đơi, čoh ngah đơi, čoh. Mơ̆ng anŭn ñu tŏh pih sum ao ñu. Mơ̆ng anŭn ñu pơngă dăng ñu. Yua anŭn. Hơnai mưu kế, hơnai arăng tŭ mă bruă, hơnai arăng tŭ lăng cộng sản, cộng sản với cộng sản hơnai. Yua anŭn lĕ eo kŏ, eo čŭ dăng ñu pơkĕ dăng tơ ñu pô. Ană ƀôn sang ta ñu wai ai mang đôč đač kơ mơi wa ayŏng adơi ah. Ană ƀôn sang ta hmâo ngă kơ ñu, kơ̆t ta kiăng ngă kơ ñu, yua kơ̆t lĕ. Ta kơnơ̆ng pơhiăp. Yuan ñu pô ñu pha ñu blah ñu đĭ Yuan. Ñu pơdjai dăng ñu pô. Ta hmâo tơlơi phiăn anŭn ôh. Ta jing pô phŭn pô lan, tơdah ñu ngă tơ anŭn lĕ, ñu mă tơlơi hil kơ ñu, ñu mă kiăng tơlơi dưi kơ ñu lĕ, ñu mă phao ñu pơnah ta asar. Ƀôdah ñu pơnah. Ană ƀôn sang ta lĕ mơ̆ng anŭn. Ta xóa sổ ñu thế giới. Ñu jing lĕ soh tơlơi phiăn nhân loại. Ñu arăng yap ñu rơnŭk ñu iâu diệt chủng. Ih ƀuh. Ƀu kiăng ñu pơdjai lu ôh, kơnơ̆ng ñu ngă phao hơwĕ đôč. Ha sat đôč pơnah. Kơ ană plơi pla ta. Ñu arăng liệt danh sách. diệt chủng. Mơ̆ng anŭn arăng xóa sổ dân tộc Kinh ƀu hmâo dơ̆ng tah. Anŭn ñu arăng brơi trở lại ñu jing dân tộc Trung Quốc. Mơ̆ng anŭn či quay về păt glaĭ pơ anih lŏn čar Trung Quốc đưm đă ñu hmâo ngă hlŭn 100 thŭn. Yua anŭn. Mơ̆ng anŭn ñu hmâo kơnung djuai, ñu kăn hmâo lŏn ala, kăn hmâo amĭ ama ñu lĕ, amĭ ama ñu biă Trung Quốc lĕ či yŏk anŭn. Anŭn anai abih mông laih ayŏng adơi khăp ing, mơ̆ng mơnit anai kơmơi kiăng ruă ruê, lu mơta, samơ̆ abih bang bruă mă, tơlơi yua thời gian có giới hạn. Yua anŭn ayŏng adơi khăp ing. Mơ̆ng anai bơni ta ƀă anih, ta ƀă blai, ƀing ih hmư̆ mơi ruă ruê, tơ kơ ruê anih kơ kring Việt Nam hmâo mơit rê, ruă ruê brơi kơ mơi pơdah brơi, ruă ruê kiăng kơ ană ƀôn sang thâo sang anăm huĭ kơ ñu sa mơta kơ abih bang bruă. Yua ră anai arăng pơrŭng tăng tơ ñu pô. Ñu wê, wê đôč, ta kơ ta ngă, ta mơ̆ ngă kơ ñu. Hà Nội ñu dih tăm bùng nổ hlâo. Laih dơ̆ng brơi Trung Quốc ngă tăng tơ ñu mơ̆n. Trung Quốc kơnung djuai ñu pô, amĭ ama ñu pô ngă tơ ñu. Yua anŭn. Anŭn ayŏng adơi, hlâo pơčih mông, bơni ta ƀă anih, ta ƀă blai, rơkâo Ơi Adai dŏ bĭt abih bang ta ih hmâo pran jua. Tơdơr, laih dơ̆ng tŭ čang.